Ni sa bula vinaka na sema tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua, na ika-12 ni siga ni vula o Feperueri. Right. Qo nomuni itokani Mike Rado. Au Mika Qalobula. Na brother Gotu Ade. Vinaka, da na vakabula mada vei ira na noda sotia. Io. Ni bula, ni bula. Ira na noda sotia era sema tu mai na dela ni veinuku, era toka e loma kei vuravura. Donu vinaka. Na vuku ni veiqaravi era veiqaravi voli kina. Io. Era dau sema tale tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu. Au kila ni rairai mataka lailai tiko na vanua. Right. Mai na yasa ni vuravura era veiqaravi voli kina. Dina sara. Au sa na vakabula tu ena yakavi vinaka nikua vei Savio Tui o Tex kei Luke. Eratou vodo tiko ga na loma ni dua na taxi na LT 7754. Drau bula, e? Eratou gone ni Vatoa mai Lau. Io. Na veinanumi nei Sitiveni Delai. Na vakabula tiko vei iratou na gang ni qo ra sema tu mai ni bogi na mataka lailai, vuku tu mai kina message qo, lewe ni bure ni M8, Buka, mai Kadavu na Waitabu, mai Naitasiri o Rex, Motomoto Nadi, o Denford mai Namosi. Dou bula, dou bula. Excuse me, o Serea, o Wailevu East, vei rau na Drua, nei Leli, Isireli Buaravi, mai Wainunu mai Bua, loloma tu yani o Petero Tupici. Io. Qo mai Iraki. Dou bula. Ena tabavale 26, sa loloma bibi tu mai. E vakabula tale na noda mai Labasa, qo vei Makutobi, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Vei Iva Mere, o Laisa, vata kei Tobi, vinaka vakalevu sara. Na sema tu mai na noda mai Labasa. Qori. Ena yakavi vinaka nikua. George Saniqa sa tukuna tu mai o koya, au kerekere. Io, mai. Ke dua na gauna e caka kina dua na lotu meu kauti tu nomu tutu me na lai masulaki. Baleta? Baleta. O tavale daru qo, tamai Luisa. Me da vuli masulaki. O yau na ka dau veimasulaki. Alright. Tukuna vua, tukuna vua. Bula vinaka na veinanumi tiko ena vale mai na Nuitaka Place, mai Waimaqera, mai Taveuni, mai na ka Mita Signa. Nanumi vinaka tiko yani, vinaka vakalevu na sema tiko mai na matanitu levu o Switzerland. Right. Ena rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura. Mai na golegole kei Ratu Kadavulevu ena JW 467. Vananumi vinaka tu yani ena yakavi nikua. Io. Vei S Tusasa, vinaka vakalevu sara kemudrau. Io. Vananumi vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleci. Vei kemuni sara na draiva ni tolili. Donu. Na basi ni DCs, vananumi vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleci. Io. Basi ni Tacirua, gole cake tiko qori, Lomaivuna. Vua na kena draiva o Seni Naonao vata kei cei? Io. Abo. Emosi. Emosi, vinaka vakalevu sara na veivakaleci vata kei na kena jeka o Vax ena yakavi nikua mai. Basi mai noda, na vakabula tu ga vei turaga tau mai Rewa, veiqaravi voli qori mai Nasali ki Suva, Suva ki Nasali. Right. Ena veisiga na basi kece ra gole i Toga na Qavoka, na Vatuyaba, dou bula vinaka vei tavale mai na Vatuyaba, Toga Rewa. Io. Vei tavale Isoa, ka vata tale kina vei sista, vinaka vakalevu sema voli mai ena yakavi nikua. Au na vakabula sara tu i Queensland. Bula vinaka na itikotiko qo mai Childers, o Saula, o Kaveni, o Simeone, o Semi. Io, dou bula. Qo ga o karua Amini Wauca. Right. Na turaga ni Nalidi. Na koro Ubu, na loma ni yasana vakauragura. E mai. Dua na ka o gulegule cava dredre na nomu gade e Hong Kong ni o lesu mai vaka me nomu souvenir. O cei? Tutua. Tutua. Sa guleca makawa, na gade e Hong Kong qori se 2002 sara. Sega, dua na ka iko lai raica kina e dredre ni o guilecava vaka e dau nomu italanoa ena veigauna. 2002 iko James Tivia? Kalasi rua. Se B sara ga iko tu. Se kalasi rua, o se. Se ni B, se M. Ha? Se M. Se kalasi rua kena. Oi, kalasi rua. 2000. Kemuni ni sa veiqaravi tu. Sa veiqaravi. Oi, o quality vu tinikaciwa 96, e? Io, io. Kalasi rua se bera ni o kani muri. Kani muri me mucu na sele. Ia, na vakanuinui vinaka tiko ena siga ni mataka sara ga. Donu vinaka. Siga ni mataka na ika13 ni siga. Ena vakananumi tiko kina na World Radio Day. Donu vinaka. Keda da qai sucu mai, da qai ka lalai mai na koro, sa da raica tiko na retio ena noda vale. Au na noqu vakanananu. Ena retio dau e vaqo i liu, e. Na gauna au dau rogoca kina ni onotaka noqu ta na retio. Qai dau noqu vakanananu tiko, o ratou na vosa tiko mai va na retio. Eratou tiko sara ga loma ni retio. Iko sara ga qo dau valutu mai tiko na vauvau, e? Dau tiko loma ni retio i loma. Au sa qai saga dua na gauna meu dolava na neitou retio, meu raica o ratou na kakaburaki ratou tiko i loma. Me kini tale ki au. Au sega ni kila ni o ira na dau kakaburaki era tiko ena dua na loma ni studio vaqo. Ra qai vosa tiko yani va na mic. Da qai receive taka sara tiko keda va na noda retio, mai na noda velo. Koya dau biu cake kina na antenna. Right. Me catch taka na Viti FM 92.2 FM, ni kakaburaki tiko yani na 231 Waimanu Road e Suva. Yaco sara ni kena nomu retio mai vale. Ia qo, da vakavinavinaka kina na toso ni gauna. Right. Na retio na gauna qo sa dau vakatarai. Me o kemuni na dau vakarorogo, mo ni sikova sara ga na vale walesi. Dina sara. Mo ni mai raici ira sara ga era na dau kakaburaki. Mataka. Ena siga ni mataka na kena vakananumi tiko na World Radio Day. Right. Ena Viti FM car park ena 231 Waimanu Road e Suva. Ni sa sureti na lewe ni vanua. O ni na dola sara vei kemuni na katuba ni studio ni Viti FM. Curu mai loma, rawa ni na mai vosa sara ga mo vakabula lesu na koro. Right. Na nomu gade mai ena World Radio Day. Ena siga Lotulevu ni mataka. Tukuna ga o Aliti Vakasokowaqa kei Bu, nona bu, sa yabaki 86 nona bu, tukuna. Tiko mai Wailuku, tukuna vakaraitaka mo bui sa. Vinaka vakalevu sara kemudou na liga ni veiqaravi ena Viti FM. Io. Sa ika 86 ni yabaki ni noqu bula voli ena vuravura oqo, sa qai bau rogoca vakadua na walesi na yacaqu me kacivaki. Io. O cei na yaca ni marama? O Bu, Aliti Vakasoqoaqa. Io. Sema sara tiko mai Wailuku. Bula vinaka mai Wailuku, Bu Aliti, vakanuinui vinaka tiko yani ni daumaka tu na qaravi ni itavi ena yakavi nikua, sa balavu sara tiko na bula ena vuravura oqo. Ia vakavinavinaka ni dou sema mai na Dredre Ga Mo Cegu. Dau veivakadredrei ena yakavi kece sara. Na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Dou bula vinaka tale, na soso yaqona tiko qo, ratou na gone ni Rewa. Io. Soso yaqona tiko mai Katariki Garrison, mai Igiladi. Io. O Cecil, o Tavola, o Fox, o Tevita, o Atiaca, o Lemeki, o Laisa, kei rau na turaga naita, o Vilikesa kei Lodoviko. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua vei Baba i Sere mai, Taulevu, vinaka vakalevu sara na sema tu mai Vanua Levu, Australia. Vata kei na vei ratou na boys mai na koro Makusimi, ratou sema tu mai Blenheim qo, mai New Zealand, kalougata tiko na vuku ni veitokani ena qaravi itavi, vei Duma, vei Suli, vata kei vei Makuvito, vei tamai Norani, kalougata tiko, vinaka vakalevu sara vei tamai Mateo, na nodratou laurai tiko ira na cauravou ena vuku ni cakacaka mai na tai ni vuravura qori. Karua, John Turagabeci, kei na vuvale dou sema voli mai kina qori, vakavinavinaka vei kemudou na sema tu mai qori mai Lismore, mai Australia, vakabula tu ga vei Thames Ravai, noqu yaca. Bula vinaka, vakabula tu ga vei Nina, nona papa lailai e vuli tiko. Io. Vata kei na vei Mrs Ravai, kei na vuvale mai Natuva, Taivugalei, mai Tailevu. Bula vinaka mai na 134 Longfield Street, Cabramatta, mai Sydney. Ratu Filimoni Koroi, Ratu Ananaiasa, Ratu Tevita, na bai ni valu, ratou yakiti taucoko ni Naitasiri, Naivucini. Vata e Marika Boy ni na, mai Boy ni Vanua Levu mai Ravuka, Namuka, mai Macuata. Vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua. Vata kei na vei kemudou na sema toka qori mai Taveuni. Io. Na vakabula tiko yani Burotu mai Taveuni, ena veivola nei Tukana. Vei Lidia, kalougata tiko na vuku ni veitokani, vei tamai Vara, kei tinai Vara, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Ena kena digitaki tu na Dredre Ga Mo Cegu. Cava vakasamataka tiko? Na noqu suka i vei o gole i vei? I Tailevu, au sa dau tukuna vei au, au na suka ga, au na noqu rutu, au na qai mai cakacaka. Mai vale, vale cakacaka, vale cakacaka, vale. Saka tale dua na vanua o Dito. Au nanuma baleta e dua na gauna o lako lai raica mai dua na o sikovi dua. Kemudrou, drau na, vaka drau sa tukuna oti, drau na vakarorogo. Ka kece me na tukuni rawa mai na vanua drau lako kina. Au na vakabula mada vua e dua na marama qo, o marama ni Ono-i-Lau. O Tiki Waqanivere. Io. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu marama tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai na itikotiko mai Kaloa, mai Kinoya. Right. Drau raica tiko na itaba nona niu tabaka tu na lairo, qo na lairo sara mai Ono-i-Lau. Vica na siga tale sa oti. Vica tale ga na siga sa oti qo, e a taba kina na kena cabe na lairo. Io. Mai na yanuyanu o Ono-i-Lau, era sa udolu na lairo. Right. Era naka na dela ni nuku, ra curuma na loma ni veikau. Io. Ko na lairo sara ko ra yaga, o bau mai kalougata ni bau mai tovolea e vica na vuana. Ena yakavi na noa. Bula vinaka Tiki Waqanivere, io, mai Kaloa, marama ni Ono-i-Lau, mai Lau. Ni o bula mai vata kei ira na lairo mai na veidogo, era lako mai vei? Ira lako mai waitui. Rogoca qo. Talanoataka mada me keimami kila. Au nanuma talanoataka tu vei au na siga ya, vakauqeti na cala, au nanuma de ra bula voli ga ena bati ni veidogo ya. Na lairo kece era dau cabe ena veiyabaki, era cabe mai wasawasa, ra cabe mai waitui, ra qai cabe mai vanua. Oi! Iko na gone ni baravi, dua nomu kila. Sega, au na noqu kila tu ga baleta keimami qai lako ni vaqo lai cina. Sa raici ni ra tu ga vaqo na binibini ga ni bulu, ga ni lai cina ya, sa ra tu ira, sa ra yaga tu, ira cabe mai waitui. Loma ni wasawasa bula. Ratou na vakadinadinataka na wekaqu, na wekaqu sema tiko mai Moturiki. Io. Dau cabe mai na lairo, ira sa cabe na lairo mai Moturiki, a cabe mai wasawasa. Ra curuma sara na wasawasa levu sara, ra cabe mai sara qai. Ia ni da nunu tu mai wasawasa, de sega ni bau raici ira. Era tiko sara ira. Io. Iko ke sara cabe mai vaya, davo matasawa. Davo matasawa me. Vakanuinui vinaka tu yani na veiwekani yani kena cabe tu na lairo na gauna oqo. Vakanuinui vinaka tale tu ga ena noqu koro ni vasu qori mai Nukuni mai Ono-i-Lau. Vinaka vakalevu sara, totoka vakaoti na lairo sa mai kena sara tiko tutua. Uro. Boy, au sa qai, au sa na lairo kece dau kania, au sega ni vakila na kena momona, matua. Ko na vica na vua na solia na marama ni Ono-i-Lau ya vei au na. Io. Vakila. A koya ga na kena itukutuku levu. Pu! O se au gunu. Sa qai. Oti ga au sa mani vuluvulu, dua ga na kena sara lalo lekaleka, 15 na miniti sa. Mau, mau, mau. Au qai 8 lokoloko na yakavi na sa doro tu tale tu mai na yanuyanu o Moce mai na Yatu Lau. O, au ni mataqali kania na kakana vaqori. Io. E, o koya me bikai, me dua na kena ibiki. Dau tukuna o sa qai message, o noqu post ga message sara. Bula vinaka tavalequ, Masta Lasarusa Senibale. Tukuna o koya, tavale. Io, ko na kakana ko sa tabaka toka qori na veleti, io. Qori me dua na kena veituki lailai, me yacova na veve 1 se 2 na kaloko na mataka lailai. Qai drau mai sereka na tamata qori. Io. Au vaqo wara me qalo kana kece lomaqu. Vakabula tani vei, isa, so. Makusimi. Vei, Makusimi, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. O ratou na lala, o ratou dau vakarogo tu mai na veiyakavi taucoko sara. Vinaka vakalevu na kena digitaki tu na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi. Melita Mani! Ei, bula vinaka Lewa Devo, vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi kemudou na vuvale mai Burerua. Right. Kei na station ni ovisa era veiqaravi na traffic e veigaunisala. Io. Dou bula vinaka tale tu ga vei Sana Ila Soqovata, vakabula tale tu ga vei Masi. Kei ratou na boys Tovata Malo, e. Vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi. Tovata Malo. Ena yakavi edaidai. Au, so na kakana au sega ni dau rawata meu kania ni maca mai na yaqona. Na cava? Dua ko vaqo na kakana vaka na lairo, na kuka, na mana, e. Se na ika. Io. Waka. Sega, au sega ni dau kania na kakana qori. Okay, right. Oi, oi. Au ni sa raica na kakana qo niu lesu mai na gunu yaqona, na kuka, na mana, na lairo, sa ko qo ubi, waraka na mataqali. Au na kakana vinaka, kakana vinaka mo dau kania ni dau lesu mai na gunu yaqona, na rourou, na dal, ko ga, sega ni vakasui. Io, lumi, sega ni vakasui. Io, ko me sega ni rawarawa, dal. Dal me drodro. Io, dal, rourou, mataqali kakana. Bera ko dal me drodro. Sa mai oti na audition na siga Vakarauwai, mata sa oti, sa da vakavinavinaka vakalevu vei ira na noda. Mataqali kakana vakacava. Kakana vakacava. Mataqali kakana vakacava dou vinakata mo kania ni lesu mai na gunu yaqona. Oi. Karigaga. Sa dina. On tu, e, baleta ni dua tani o keda vakavuna me da dau kana me motu mai dua na me. Se voli mai. Io, iko ni o gone gone veisiga. Diwali. Caka tu vaqo na, baleta ni gone yaqona kina au dau sa kana, na noqu kana sara tu ga sa kequ vakayakavi. O, rau sega ni sala vata rau. Ke dou kana stew ni yakavi, dou sara na bolu stew mai tu. Vakaduadua. Era vakadinadinataka rau na squad dau fai ni na Any Style Bar mai Lolobu. Io. A vakaisitaka ko na wini vanua ni Tuki. Ni au dau taleitaka na meu sa kana, baleta niu sa laurai tu na vica na yabaki sa oti. Io. Au sega ni dau kana na gauna au gunu yaqona kina. Sa dau mateni ga au sa sega ni qai dau taleitaka na kana. Ka so qai dau cakava me veisautaka. Meu gunu yaqona au kana. Gunu yaqona au kana. Mo tiko ga au sa lai moce. Vosa na tabana veivuniwai. Qo e qai sara, e qo e qai vakacava qori, taciqu. E vinaka cake mo kana rawa, io, qai lai gunu. Io, e, au kana gunugunu. Io, tu qori e ka ca. A cava e cavacava tua. Ko e kana gunu vata ga dua na gauna. Kana gunu dua na gauna me basika. Io. Sa drau curu qo vana, drau sa curu vana katuba qo, drau qai veiosooso vana katuba qo, na cava na yaco? E dua e wai, e dua e kakana. Sa qai duru na veiosooso vana katuba qo. Kana mate. E rawa ni dua e mavoa vei kedaru, dua ena liu rawa, io, sa qai dua e muri yani, e vaya. Io, rogoca, rogoca, rogoca. Io, au vakila na kena vinaka vei au. Sa qai qori ka ca qori. Io, rogoca, rogoca, rogoca. Ka ca na kana tu vaqori qai gunu, qai gunu yaqona tale tu, io. Na vosa ni qase e cala edai. Dina ni kaba. Rogoca ga qo. Vinaka cake mo kania rawa na kemu vakayakavi ni se katakata vinaka. Kania rawa, cegu vakalailai qai toso lai grog. Io. All right. Vakasama vinaka. Kua ni sa bai na vosa ni qase. Kua ni o lesu tale mai na gunu yaqona, kevaka sa lesu mai sa gauna cala. Kua. All right. Sa gauna cala, dua ga na belo wai, davo moce qai kania na kemu mataka se tarava. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni Punjas celebrating 90 years. Namaka. Ni bula vinaka turaga na marama, cauravou na goneyalewa, oqo na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni ni Punjas celebrating 90 years. Ke sega o Punjas, sega na Dredre Ga Mo Cegu, ke sega na Dredre Ga Mo Cegu, sega o keitou, ke sega o keitou, da vagagalu tu. Bula vinaka, na vakabula tale tu vei Uraga Magali, o Ratu Meli, na uraga ni Soa na Koroubu. Mai na loma ni yasana vaka Uraga o Ra. Na vakabula tale tu ga vaka na nona goneyalewa, Adi Buli. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Da dau marautaka vakalevu na turaga ni Ra qo. Na dau sema mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Kei kemuni kece sara na lewe ni koro vakauraga. Mai Soa na Koroubu. Mai na loma ni yasana vakauraga o Ra. Ora ni vinaka tale ni vei ratou ni lala, ratou dau vata voli tiko mai ena yakavi vinaka nikua, vakabula tiko yani vei tamai Jerry. Io. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, na ikabula mai Lautoka, kalougata tiko na nomuni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Siga balavu ga na siga ni mataka, siga Vakaraubuka sa na tekivutaki kina na Valentine's Day. Oh! Da vakanuinui vinaka vei keda na veivuvale, so vakabauta so na gauna oqo era na vakanananu balavu tiko baleta ni era tiko veiyawa kei na nodra daulomani. Dina sara. Veiqaravi tu beka mai vanua tani se yanuyanu. So sa odivu mada ga meu tu voleka. Vaqo na yabaki sa oti keirau sa qai tekivu kina. Right. Sa na yabaki dua tu ni yabaki qo, anniversary. Vakanuinui vinaka vei kemuni. Iko mene, Valentine's Day. Au lai nanuma sara na Valentine's Day dua na yabaki ke vale cakacaka. Au se job tiko na mataka lailai. Dua na turaga ni Idia cakacaka tiko vana station ga ka tara vaka na radio na taraga. Au qai curu mai sa duri tu ko vana passage ga e tubu qo. Qai domo bini na turaga ni Idia qo. O kece sa tekena na talevoni. Hello. Qai se. Right there. Happy Valentine. O sa valai bita ko ra na talevoni. Valai ga se bera ni 5 na miniti sa mai taqiri tale na talevoni. Hello. Kaise? Kaya tu. Happy Valentine, baby. Sa vakalailai, sa kalima ni qiri cakava, au sa happy Valentine. Au vaqo vei koya, ei, tamana, how many Valentine you got, re? Tukuna, two, Jano. Two, Jano, more than one, re. Right. Qori, qori, Valentine vei iko? Au vakatau tiko na ituvatuva ni cakacaka, kevaka au cakacaka ni siga ni Valentine's, au na ciqoma kevaka au kaya, io. Marautaka tu ga ni dua na vanua oqo. Hotel. Waimanu. Vica tiko nomu Valentine, Tony? Levu tu na Valentine's e vosa raraba, e? Levu tu na Valentine's. E rawa na nomu Valentine's na ka ga iko lomana. Io, lomana nomu daulomani na watimu. Io. Lomani na luvemu. Oi. Lomani iratou mai vale. Lomana na veika bula eratou a vuli tiko. Valentine's kece ya. Valentine. Vei au na kena ibalebale ya. Iko loloma, vakaraitaka ka nomu loloma, nomu Valentine. Sa ka mo mele viko tu. O cava ke sa qai ni dua na vale ka dua na ka, dua sa dina tu vata kei na dua na Valentine. Ia. Qai curu i no, nomu dua na. Ni sa curu ga ni tou na, sa na qai vavitaka au na Valentine's. A vale ni tini. Ia. Ia, ia, na, mai kei na Valentine's Day, vei keda na iTaukei, sega soti ni bibi. Io, io, au na noqu Valentine e dua ga. Ko ga ko tiko mai kina, e. Na vale. Kevaka au dau tukuna vaka, au na ka kecekece qo. Au sega ni dau vakabauta na Valentine's Day, na cava soti qo. Kevaka noqu Valentine vei iko, au na Valentine vei iko ena veisiga taucoko. Veisiga. Me kakua ni ka 14 ga ni siga ni vula o Feperueri. Right. Me every day of your life should be Valentine's Day. Yeah. Show it to your wife or to your girlfriend. Ia na ka dina, e? Ia. Vakanuinui vinaka vei keda na cauravou, na goneyalewa, e? So, ra tu vaqo, isa, noqu Valentine's Day, se bera tu ni vakadeitaki koya. Ia. Au kidacala niu qai online tale yani. Ia, sa raici koya sa post tale tu mai vata kei dua tale. Vinaka vakalevu sara itovo vakaloloma cakava vei au. Ia. Iko rawa ni Valentine vata kei na dua tagane? E rawa kevaka o lomani koya, tura na noda itokani, best friend. Right. Ke lai titobu sara, qori qai nomudrau ga. Io, io, ni matani kena ibalebale na vaya, e? Na ibalebale dina ni Valentine's, kevaka sa vakadua ni o iko vaya, kena ibalebale, na rawa ni na ciqoma me na vata ga. O ni vinaka tale ena yakavi vinaka nikua, levu era vakasamataka tu se ra veinanuyaka tu na cava me saqa. Ena yakavi edaidai, vakabauta ni Valentine's qo qai ka vou tiko. Io. Io, o Valentine's ga na kila na kakana cava e vinaka. Mai na kania o Valentine. Sa tevu sara tu ga qo na ibe ni kana mai vale, sa ratou kacivi tiko na gone me sa tevu na ibe ni kana, me sa vakarau na veleti, so na gone tarotaro kila, vakilakila ra dau tu na dau vale. Na, e tiko vei na veleti. Na, e lili tu vei na ibe ni kana. Right. So na gone sa ra dau. Sa ra kila tu. Sa ra kila tu na vanua e tu kina na ka, me donu me biu me vakarautaki kina na ivakavakayavi, ka ra dau tarogi na tale. Sa ra tu me dau katakata o na. Ena so na gauna mai vale. Caliva tu na Monogram na gauna qo. Na macawa sa oti, so qaravi na macawa qo. Na prefect induction. Dina sara, dina sara. Iko vosa mada ni vakanuinui vinaka tu vei vukudra na gone. Sa vakanuinui vinaka vei kemuni na gone. Sa vakatauca vei kemuni na koronivuli na itutu vakadauveiliutaki. Right. Na veiliutaki e tu vata kei na kena cakacaka me caka. Dina sara. Mo ivakaraitaki vinaka tiko vei ira na vo tale ni veigonevuli e koronivuli. Right. Sega ni tauvi iko na tutu vakaveiliutaki e koronivuli, o iko mada ga qai basuka tiko na lawa. Dina sara. O iko qai bera tiko e koronivuli. Right. O iko qai sega ni cakava tiko na nomu homework. Sa vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na gonevuli, sa na coba vei kemuni na badge ni veiliutaki na nomuni koronivuli. Right. Form captains, prefect, senior prefect, head boy kei na head girl ni nomuni koronivuli. Qori sa dua na itosotoso vinaka na kena sa vakataqara vei iko na itutu vakaveiliutaki, na tutu vakaveiliutaki, na itutu ni cakacaka. Dina sara. Kena vakaraitaki vinaka vei ira tale na kena vo. Kua ni vakaitavi. Coba vua na kai prefect, liutaki ira na votaka niu. E taciqu. Mana curu. Tua, au levu na gauna au dau liutaki meu prefect, induction. Meu form prefect induction. Na vata mabeti. Au qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni Punjas. Celebrating. Oh, se me rau tiko na butako niu. E, qai cava? Niu dau prefect, qai o ratou luke sega na kena bai i liu, e. Lead by example, lead by example. Na gauna va sa qai vakabai, qai gauna ya, na vula e Joni, kila ni o Tui Bure, sega ni rawarawa. Ni o Tui Bure qai. Kemuni tu kana vava, e? Sega, oi. Full sound. Sautu na vanua vakaturaga o Wainunu, e? Io, io. Ke kemi se tu ga vaqo, vua na maqo, ka kece vaya, tu sega na bai. Au kere vosoti vei kemudou na qasenivuli, so na itovo kemuni sa qai mai talanoataka tu qo ena neimami ka vuni. Nuitaka tu ya dua na mata. Au prefect tu kina? Prefect. Mata cava? Na kababu. Io. Antu na. Kababu, oti ya, suru mai ra oti na kababu, vakairoiro. Sega, i tamara vakairoiro, kana kuita. Ni tu vaya i bure. Dina sara, dina sara. So na gauna kemi mai detention, io, fun tu na gonevuli. Right. So na gauna e vinaka ga ni sa dau tagutuvi. Vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi. Kemuni kece sara sema tu mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni nei Punjas celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ika-12 ni siga ni vula o Feperueri. Au na vakabula tu mada yani vua na marama na watiqu, Adi Salote Tinai Makosoi. Turaga, bula vinaka na marama ni Cogeyago mai Wainunu mai Bua. Ka saini mate kei na koro Baidamudamu mai Tavuki mai Kadavu. Nona sa cabeta bula mai na ika-32 ni yabaki na nona siga ni sucu. Kila sa marautaki oti, vakanuinui vinaka tiko. Happy belated birthday. Vata ga kina vei iratou na sema tiko mai na Koroi Street mai Cunningham Stage 1. Keitou dau sega vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Ni gauna ni tou vakayakavi, keitou vakayakavi tu, keitou sa qai dau saravi kemudou tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Bula vinaka Viliame. Na wekaqu Viliame Masicola. Qai veinanumi tale tu ga mai vua na itikotiko liu ni valenivolavola ni tabacakacaka levu ni ovisa. Ni bula vinaka na komisina ni noda tabacakacaka levu ni ovisa, Mister Rusiate Tudravu. Bula vinaka Tailevu. Vakanuinui vinaka tiko ni na sokotaki tiko vakavinaka na waqa ni veiliutaki ena loma ni tabacakacaka ni ovisa. Dua na ka na vakacalaka tiko gaunisala. Yaga me da na qaqarauni kina vei keda na dau vakau lori, macawa bogi rua sa oti. Dua na vakacalaka mai Labasa, rua na tui ni kebrau coqa tu ena dua na tolo ni gaunisala ya. Voleka na FSC mai Labasa. Yaga me da na qaqarauni na dau vakau lori tiko ena veisiga, ena vuku ni nodra bula na lewe ni vanua, noda bula tale ga o keda, maroroi tale ga na tolili. Baleta na noda bula e dua ga. Se cava, kemudrau na turaga? Kila na lori ni ovisa ko a coqa mai Lautoka na siga rua ga, siga oti mai ga qo. Siga Tabu. Io, qai laurai kina ni mateni tu o nodra, ko na ovisa ko draivataka tiko na lori. Laurai sara tu ga na tavai ni gunu ena loma ni lori ni ovisa. Io. Mateni o koya qai vakavuna na nona coqa. Right. Sa mani charge-taki o koya ena rua beka na cala. Right. Cala ni draiva vakalialia. Io. Ena vakarerevaki, lai vakavuna na coqa. Io. Kei na draiva tale ga ena dela ni mateni tu ena yaqona ni vavalagi. Sa dua tale vata ga ni India. Sa mani lewa sara ga na komisina levu ni tabacakacaka ni ovisa o Rusiate Tudravu. Io. Suspend. Io. Veimama na kena isau. Sa dina. Sega ni bera tiko ni veilewai. Sega, sa veilewai tiko. Okay. A veilewai tiko o koya, sa mani charge-taki mada ga o koya na rua na cala ya. Right. Ni gunu tu ena yaqona ni vavalagi, mateni tu qai draiva, kei na draiva ni vakarau rerevaki. Right. Sa mani lewa sara ga na komisina vua na ovisa qori me sa suspend-taki. Io. Ka musu veimama na kena isau. Au vakabauta ni keda na lewe ni vanua, na vanua da vakanuinui kina na tabacakacaka ni ovisa. Na veika vakayacora na turaga ya, sa dua na ivakaraitaki ca. Dua na ivakaraitaki ca sara. Io, ni sa lori ni ovisa, qai yaqona ni vavalagi tu, sa dua tani tale vakatagedegede ya. Veivakananumi tu vei kemuni na veiqaravi ena tabacakacaka ni lawa, ena kena neimami maroroi na lewe ni vanua sa koto sara na qeteqete ni ligamuni. Na breathalyzer ko da ceguva tiko na kevaka me test-taki na noda gunuva na yaqona ni vavalagi. Koya e rawa ni tomoka tale ga na gunu yaqona sivia. Me se test-taki iko na siga na nodatou lesu mai Davuilevu. Sega, au dau taroga tiko kevaka da yaqona sivia. Io. E ni dau vuca na ka ena ritaka tale ga se. Vakatau kevaka e buli tale ga dua na misini, me buli dua na misini ka ni bia, dua na ka ni yaqona, dua tale ga ka ni yalewa. Me Ka yalewa kei dusiku. O kemuni, kevaka moni sa test-taki na breathalyzer ni gunu yaqona, me lautono na yamemuni. Ora me luaca na breathalyzer. Na qai vakasamataka ko na ka ni test ni COVID-19, e? Io. Ko na ka balavu, e? Ni lai dromu sara ga e qara na ucu dei loma. A vakataka dua na noqu friend, gone ni India. O koya e kube sara gunu yaqona tu mai na nodratou vale ni cakacaka, qai kube sivia sara mai na yaqona. Yaco sara ga mai na ikatolu, a tu i kea na bus bus. Oi. Na bus bus kele. Kele, io. A ratou raica ga na matana sa kila tamata qo na mateni. Ei, tara vei koya ke me kele bati ni gaunisala. A kele sara. Bhaiya, you drunk? Yeah, grog. I'm not drunk, I'm dope. Yeah, grog. Grog, your eyes, one going left, one going right. Yeah. Both again. Blow. Sucu vata. Sa sobu sara vua na breathalyzer test me sa blow. Blow, blow, ke blow tiko ga vaka. Hey! Uvu vakaleko koya. Uvu tiko vaka, are sa sega ni rawa. Ai, o koya sa grog dope, bhaiya. Sa sega ni gunu na bia, grog dope. Uvu ga, kaukauwa ni nona uvuca, uvuca ga, qai luaca na breathalyzer. Oi. Na record ni tabacakacaka ni ovisa, e dua na breathalyzer test, e. Io. E ca sara ga na nona lua na gone ni India, sega tale ni cakacaka vakabibi. A vaqo ratou na ovisa bibi ga. See, we're gonna charge you. Are, charge what, eh? I already told you I'm grog dope and you keep telling me blow, blow, blow. E ca sara vodo na breathalyzer test machine ya. Ni luaca na gone ni India qo. Sega tale ni qai cakacaka vodo, ratou kana o ratou me kova na repair shop, me lai repair-taki kina, sa sega ni rawa vodo. A ratou kana o ratou vei koya na gone ni India qo. Keitou sa na charge-taki iko ni o vakacacana. Vakacacana mai vei? Au sa tukuna oti vei kemudou niu mateni tiko na yaqona, kemudou tukuna tiko mai blow, blow, blow. See the result, blow, blow, vomit. Ia, me dua tale ga na test ni yaqona. Baleta e so tale ga era levu tu na nodra gunu yaqona. Levu na vakacalaka, Mike. Ia na mani dua me na qai yaco beka mai na gauna na qai. Au dau mateni mai na yaqona mo dau drava tiko mai gaunisala, au dau nanuma tiko na taro vei au na ovisa mo na uvuca na ka ni breathalyzer test. Ena toboka beka na levu ni yaqona e tiko e yagoqu. Se sega. Kemuni na uvuca davuki. Uvuca davuki me wili uca vei muri. Na vale sara sema tu mai na yakavi vinaka nikua, Mike, sa cava tale toka na gauna qo me sa cava kina na Dredre. Sa cava na Dredre Ga Mo Cegu, ni qai namaka na iwase ni gauna ka tarava na bogi kei iko. Keitou sa na cava tale ga kina veiwekani qo na vakadromu siga. Sa oti ga qo, sa na dui qai na noda vale. Kakua tale ni dau vakataroga levu na ka. Taro tiko ga o koya, kena ibalebale e tawa tiko. Vaka me sa daru lako me daru sa sikovi koya mada. Yaqona tiko i vale. Tu i vale na yaqona. Ke tiko i vale na yaqona, keirau sa qai. Donu. Ko ni taro tiko ga vaqo, au tiko vei iko mo tukuna. Au sa soli tiko kemudrau tiko me tu lako, me rawa ni matata. Io, koya na liu yani na taro. Qo vaka, iko taciqu kevaka iko mo manumanu, iko vaka tiko dua na kuli ni kai Idia. Ko na tiko ga mai nona matanivale, ko na boi na vaqo, e lako tale vaqo i muri. Iko me vaka ga me qo na matarataro. Kemudrau na turaga. Suka ga qo, au sureti kemudrau tou qai vale. Noqu na yaqona. Alright, sa donu, tou na lai gunu yaqona qo i Kuka. Me lai kau vaqo, piki mai na yaqona. Tou lai gunu yaqona i Kuka. Tou lai tovolea mada na bai Kuka. Na cava ni ba mai Kuka? Sega, na bai Kuka dua tani. Koya, na cava me da lai gunu yaqona kei na veitiritiri? Sega. Lai tovolea mada ni keitou ta mai na vanua bati veidogo, tou lai. Kevaka mo drau na via gade yani Kuka. Isa, na dina ga na ka sa send qo, sa tiko na yaqona. Ia mo drau na qarauna vakavinaka. O Kuka, e Kuka. E wai ni Kuka tiko i kea. E duka. Na wai ni Kuka. E, au na gone mai vanua veitiritiri, qori mo tukuna vei koya qo. E cava, au tale ga au lako mai veidogo. O, me voleka yani vei Tix Loga, va tukuna o koya vei King of Powder. Lumi, lumi, lumi. Au sureti koya. Lumi, mai. Gauna cava, anytime, anywhere, any place. Ham. Turaga kei na marama, sa na cava kina na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai, na veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Qai namaki keitou tale ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka, ni sa moce.